Tere tulemast kuulama keelehäälingu kuuendat osa. On ilmselge, et ilma nimedeta oleks elu üsna keeruline. Kujutage ette, et me peaksime kellegi poole pöörduma, kui sel inimesel ei oleks nime. Või rääkima kuhugi minemisest, kui sel kohal ei oleks nime. Tänases saates räägimegi nimedest. Saate esimeses pooles räägime inimeste nimedest, milliseid nimesid üldse tohib panna, kui sageli inimesed nimesid muudavad ja kuidas Eestis on tekkinud perekonnanimed. Saate teises pooles räägime kohanimedest, kuidas haldusreform kohanimesid muutis ja kuidas hääldada erinevaid Ukraina nimesid. Head kuulamist! Mul on nüüd hea meel tervitada meie esimesi saatekülalisi, kellega me hakkame nimedest rääkima. Ja külla on tulnud Enel Pungas, Siseministeeriumi rahvastiku toimingute osakonna juhataja ja Fred Puss, leksikograaf, nooremteadur ja Eesti isikuloo keskuse juhataja. Enel, alustame võibolla sellest, et millega üldse Siseministeeriumis rahvastiku toimkonna osakonna inimesed tegelevad? Rahvastiku toimingute osakond teeb erinevaid asju, üks on näiteks rahvastiku pidamine, siis meie ülesanne on teada ja korraldada, kuidas Eestis perekonnasündmusi registreeritakse, elukohti registreeritakse, isikukoodi antakse ja üks, noh, näiteks tegeleme ka valimiste korraldamisega, aga üks ülesanne on ka meil nimemuutmistega tegeleda. Sellest me jõuame varsti lähemalt rääkida ka, aga Fred, sind inimesed võibolla eelkõige teavad sellisest Eesti televisiooni saatest nagu sinu uus sugulane, millega vallandus tõeline buum. Inimesed tahtsid teada saada, kas neil endal on ka mõni kuulus või tuntud sugulane. Kui inimene tahab ise nüüd uurida enda sugupuud, siis kui kaugele tal on võimalik seda ise uurida? No, sellele seavad piirid Eestis säilinud allikad ja enamasti nad algavad kuskil umbes 1700. aastast, et kui siis on mõni vanem inimene juba kirja pandud, et siis tema sünniaasta võib sinna 1600 keskele minna või esimesse poolde, aga on ka mõningaid piirkondi Eestis, kus vanemad kirikuraamatud on hävinud ja nad hakkavad alles kuskil 18. sajandi lõpust, nii et siis me jõuame võibolla praegusest 250 aastat, mõnel pool ka 350 aastat tagasi. Et sinna maani saab siis Eesti oludes oma esivanemaid uurida. Aga see tundub ikkagi päris kaugele? Jah, iga Rootsi aega välja, kui võtta, see tundub, Rootsi aeg ikka tundub tõesti väga kaugel. Ja. Kui kaugele sa ise oled uurinud oma sugupuud? Ma ei ole proovinud uurida kõikide esivanemate liine nii kaugele kui saab, see oleks päris suur töö, aga mõned liinid, mis ma olen uurinud, ongi 1630-tesse ulatuvad. Aga andmed nende kohta pärinevad siis sellest ajast juba, kui need inimesed olid juba väga eakad 70-80 aastased, nii et saab lihtsalt arvutada, et nad umbes võisid kuskil 1630-tel sündida. Kui nüüd nimedest rääkida ja alustame võibolla perekonnanimedest, siis kas sina tead, kust sinu perekonnanimi Puss tuleb? Kohamõttest tean kindlasti, see tuleb jah, Järvamaalt, Järvajaani kihelkonnast, Einmanni mõisest, Kerguta külast. Kui suures ei saa öelda, et see on Pussi talust, sest see talu võigemini praegu on ta Pussu. See tuleb hoopis naisliini pidi, ehk siis võeti oma ema päritolu järgi, see on teises külas, Karinu külas. Aga Kubjatalu oli see, kus siis perekonna nimi Puss pandi. Ja tähenduse poolest, kuigi tal eesti keeles on ka mitu tähendust ja mõni nendest 43-st Pussi suguvusest, mida Eestis on, neid on tõesti väga palju, kuigi praegu ei ole nimi levinud, nendest võib olla tulnud ka sõnast, kas siis nuga või mõned mitmed muud tähendused, ratta rum, eks ju, on selle tähendusega, siis tegelikult enamus on pärit talunimedest, oli Pussi talu või Pusu talu, nagu minul puhul, siis see on tulnud jälle isikunimest ja see isikunimi on olnud Burhardt hoopis, millel nagu S-täht ei olegi, eks ju sees,
aga see on siis selline helitusvorm nimest Burkhardt ja see buss on juba lühivormina Eestisse tulnud, mitte siis siin lühenenud. Nii nagu meil on mingid muudest, noh, Tiit on Teoderichi lühend, eks ju, ja sellised, et lühikesed nimed on juba Eestisse tulnud sisse. Alamsaksa keele kaudu siis enamasti ja siin nad on siis muutunud talunimedeks ja sealt talunimed järgi pandi perekonnanimedeks. Enel, kas sina tead, kui levinud sinu perekonnanimi Pungas on? Kusjuures see on huvitav küsimus. Ma eile tegin kirgiisidele ettekannet ja siis vaatasin, näitasin seda rahvastikter.ee portaali ja siis näitasin oma perekonnanime kaudu seda otsingut, kui palju perekonnanimedeks. Jah, ma tean, küll 118 oli. Aga kas Fred teab, kuidas see nimi Pungas tekkinud on? Kusjuures Pungas, eks on pandud ainult ühes kohas, Kalvi mõisas, Viru-Nigula kihelkonnas, nii et selliseid nimesid, mida on pandud ühes kohas ja millel on praegu üle 100 kandja, on tegelikult vähe. Et väga hästi edenenud on aja jooksul see nimi. Aga nimi tuleb jällegi talunimest, nagu tuleb umbes laias laastus kolmandik. Need tuli Punga talu. Ja selle puhul on muidugi erinevaid variante, et pakutud, et Uudo Uibo, kes on perekonna nimeraamatu jaoks kirjutanud selle nimeartikli, tema on pakkunud, et see on siis tulnud sõnast talunimi, siis Punga on tulnud sõnast Pung, rahakott, mis on omakorda alamsaksa laen, siis kus on siis Punge on siis tasku või väikse koti tähenduses. Aga no kindlasti ei saa välistada ka Eesti, siis tähendab Läänemere Soome sõna Pung, nagu siis seal, kus leht välja tuleb. Et talunimi võis ka sellest olla alguse saanud. Aga talunimi on siis juba mitu sada aastat vanem kui perekonnanimi. Minu perekonnanimi on Saar ja see on Eestis üsna levinud perekonnanimi, et sageli küsitakse mu käest, et kas mul on mõni kuulus sugulane. Aga Saar on eelkõige vist levinud Saaremaal või sealt nii-öelda siis alguse saanud. Aga kuidas see on nii-öelda üle Eesti laiali läinud? Ei, nii öelda ei saa, et ta on Saaremalt alguse saanud. Ta on ikkagi absoluutselt igas Eesti kielkonnas pandud nimi nagu ka Tamm. Et nad on niimoodi koos Tammega kaks kõige levinumat nime, mõni enamasti on küll 20. sajandil on Tamm esikohal olnud, aga kui vaadata jah seda perekonnanimede paneku, üldist panekud 200 aastat tagasi, siis Saar pandi vist isegi mõnes mõisas rohkem kui Tamme. Aga võt, siin on nüüd jah, Enel on statistikaga rohkem kursis, öeldakse, et on olemas väiksed valed ja suured valed on statistika. Saare nimekandjaid on Eestis 4469 ja nendest vaid 7,5% elab Saaremaal. Harjumaal elab 31%. Nii et noh, see, et statistikaameti lehekülg on öeldud, et selle nimi on levinuim Saaremaal, tähendab see, et on sealsest rahvastikust Saarema rahvastiku hulgas kõige levinum, aga kui võtta siis isikute kaupa, siis ikkagi iga kolmas saar elab Harjumaal või Tallinnas. Sellele järgneb hoopis Tartumaa, siis on Pärnumaa ja alles neljandal kohal on Saarema nagu absoluutarvust saarte nimekandjate hulgast. Ja selle nime leviku, üks laia leviku, üks põhjuseid on muidugi see, et nimel on mitu tähendust. Et saar kui siis üks tükk maad mere keskel, saar kui näiteks üks metsatukk põldude keskel või soo keskel, soosaared on meil ju näiteks. Et see on kindlasti väga paljud selle nende nimede saare nime algupära, et ta on niisugune looduslik selline teistugune koht, kõrgem koht või siis saare puu ja on ka võimalus, et ta on tulnud siis Baltasari lühevorm, nagu ma ennen rääkisin nendest nimede lühenemisest, siis saar võib olla ka siis Baltasari see järgi jäänud lõpuosa. Enel, meil on Eestis perekonnanimesid, mida ongi tohutult palju ja mida pigem ei soovitata inimestel võtta. Et kui on nime üle 500 vist, et siis 500 korra, et siis seda pigem ei soovitata võtta või isegi ei tohi vist võtta. Mis nimed on sellised, mida ei tohi võtta? No neid nimesid on
peaaegu 200 või üle 200, mul see nimekiri praegu numbritega ei ole ees, et eks nad ongi selles mõttes sellised, mis ilmselt Fred oskab paremini rääkida, need loodusega seotud nimed, need saared ja kased ja pärnad ja need üksed, mida me kõik teame, et kõik on sepad, kõik teevad, et ma ei tea, kui sa ütled, ma ei tea, Karin Kask, siis neid võibolla 30, sa kunagi ei tea, kas õigele pihta saad, et sellised, jah, tavalised nimed, tavalised Eesti nimed, aga muidugi ka välismaa nimed või vene nimed, ütleme, ka võivad siin olla. Ja neid nimesid vaadatakse siis iga mõne aasta tagant üle, et kas mõningaid nimesid on kuidagi vähemaks jäänud ja kas neid võib võtta, näiteks ma saan aru, et nüüd nime Ploom jällegi võib võtta. Jah, sest kui räägime piirist, mis on rangelt 500, siis üks nimi ühele poole, teisele poole toob selle nime juba kas nimekirja või nimekirjast välja. Et selle, need liikumised on, aga need on tõesti sellised, mis me teeme 3 aasta tagant ja seal tuleb 3 sisse, 3 välja või noh, esna väiksed liikumised. Mitu korda on käinud läbi see, et Eesti perekonna nimed on päris palju loodusega seotud motiive. Millest see tuleb, et meil on nii looduslikud perekonna nimed? Eks see tuleb ühel poolt sellest, et oli vaja anda korraga palju perekonna nimesid. Et see hakkas täpselt 200 aastat tagasi. Perekonna nimede üldine panek Eestis oli ka veidike varem olemas mõningaid nimesid ja sugukonna nimesid ja mis kandusid edasi põlvest põlve, aga enamus Eesti talupoegadest täitsis ja täpselt 200 aastat tagasi alanud protsessiga endale nimed. Ja kui on vaja korraga panna hästi palju nimesid, siis ikka vaatad enda ümber ja paned suvaliselt siis puude järgi, et või metsloomad järgi tavasi, et jah, koduloomad järgi harvem. Ja see on siis selline põhiline põhjus, et noh, rahva pärimuste järgi muidugi siis jah, küsis mõisnik, et mis sa endale perekonna nimeks tahad saada, aga see on pigem selline pärimus, et seda küsiti. Kuigi noh, natuke võib arvata, et kuna Lõuna-Eestis, ehk siis Liivimaa kubermangus on rohkem selliseid loodusega seotud perekonna nimesid ja Põhja-Eestis on vähem, Põhja-Eestis on saksakeelsed perekonna nimed rohkem levinud, et siis võibolla Lõuna-Eestis olid talupoegadel veidike suurem oma sõna kaasa öelda sellele, mis neile nimeks sai ja Põhja-Eestis panid mõisnikud siis oma ära nägemise järgi need nimed, aga eks loodus ja ümbritsevad esemed asjad, töövahendid, maastik ja see oli ikkagi see inspiratsiooni allikas. Ehk siis see, mis silmale nii-öelda nähtav oli? Just ja ikka enamasti ikkagi sellised konkreetsed nähtavad objektid, muidugi ka päris palju ametinimetusi, aga näiteks meil on võrreldes muude maadega, kus perekonnanimed tekkisid aja jooksul, mitte korraga, ei pandud ühe toiminguga neid nimesid, vaid nad tekkisid lihtsalt järgjärgult, siis mujal maades on näiteks ametinimetustele viitavaid perekonnanimesid palju rohkem kui meil. Kuivõrd mõisnikud nalja tegid nimedega, kas nad panid meelega ka mingid siukseid nalja nimesid, mida siis millega inimesed võibolla ei olnud väga rahul? Jaa, ikka panid, tekitasid mingisuguseid tervid seeriaid, mõnel pool me näeme, et on, no ma ei saa muidugi kindlalt öelda, et seda mõisnik tegi, aga et on mingisuguste vankriosade järgi pandud nimesid või kala püügiga seotud üksed nime seeriad on olemas. Ja on ka sellised mõisnike, kes tegid tõesti halba nalja või noh, võibolla oli tegu ka tegelikult rahvasuus juba selle inimese hüüdnimega. Me lihtsalt seda ei tea, hüüdnimesid ei ole tihti fikseeritud, võibolla kirikuraamatus need ei ole, aga külarahvas nii kasutas ja siis ta muutus ametlikult ka perekonna nimeks. Et see ei ole võibolla mõisniku looming, aga noh, mõned sellised nagu puutükk või tuhakott või Thomson laulik, lai juks, lindloom, poolen koolman, turakmees, et sellised toredad nimed on Eestis tõesti pandud, mõned neist on ka tänapäevani alles, aga neid väga palju muidugi pandi just alustavaid nimesid sellistele alamkihtidele, ehk siis vabadikele, sulastele ja kuna nendel oli vähem järeltulijaid, tihti sulased vabadikud
noh , kui oli siis tegu noore meesterahvaga , tal ei olnud lihtsalt vara , et endale naist võtta , ta pidi seda koguma , ta lükkas oma abiellumist edasi ja järelikult siis jõudis ka vähem lapsi sündida edaspidi ja järelikult vähem järeltulijaid ja nimi hääbus kiiremini , aga muidugi elu tingimused võisid olla veidikene kehvemad , kui oli pererahval ja siis ka laste suremus oli suurem , kuigi seal ei ole nüüd otseselt sotsiaalsete rühmade vahel nii suuri erinevusi . laste suremus oli suur kõikides rühmades , aga üldiselt jah , kui ma olen uurinud , siis ikkagi kolmveerand perekonnani halb või sellistest halvatoonilistest perekonnanimedest pandi sulastele , vabadikele ja kolmveerand hea kõlaga nimedest pandi pererahvale ja sellistele koolmeistritele ja kõrgematele kihtidele , nii et noh , üks hea näide ka Viru-Nigula kihelkonnast Vastamõisast , kus perekonnanimede paneku raamat lõpeb selliste üksikute vabadiku naistega ja nendel on siis perekonnanimed nagu Tõbine , Kerje ja Surmalik . Et noh , on tõesti selliste halvustava nimedega , aga Surm jah , selline nimi on ka , seda on pandud lausa 14. kohas üle Eesti perekonnanimeks Surm , mõnikord pandi , kuna tollal oli siis see fiktiivne või noh , ütleme see hingeloendid olid sellised , kus oli vaja inimesi siis hingi kirja panna ja siis neid siis järgmise loendusega maha kanda maksunimekirjas nii-öelda , siis pandi mõnikord ka surnud inimestele siis kui pidi panema nimekirja , et teda maha kanda , et siis pandi nimeks Surm , et tegelikult inimene seda ei saanud , aga ka jah , praegu ikkagi on veel , no siin on väga väiksed arvud , eks ma ei tea , kas alla viie kandjaga nimed , eks ju , arvu vist vähemalt avalikult see ka ei kuvata , et alla viie kandjaga ka igatahes praegu on veel nime Surm perekonnanimena alles . nii et aga seda jah eestistati , siis võeti näiteks Nurm võeti selle asemele eestistamisel või Pajula või Tamve . Nii et eestistamisel kadusid ka paljud halvakõlalised nimed ära . kui palju üldse eestistamise ajal nimesid muudeti ? Tõenäoliselt on tegu maailmarekordiga , et lühikese aja jooksul , viie aasta jooksul 1935–1940 muutis iga kuues inimene oma perekonnanime . Et tõenäoliselt üheski teises riigis sellise lühikese aja jooksul iga kuues inimene , vähemalt kuues inimene oma nime muutnud ei ole , et absoluutarvudes on tegelikult näiteks sama , mis Soomes 200 000 inimest , ka Soomes muutis 200 000 inimest soomestas oma nime , aga seal see lihtsalt moodustas palju väiksema osa oma rahvastikust ja see toimus pikema aja jooksul , seal oli kaks suuremat lainet , aga meil oli ta siis tõesti selline sportlik entusiasm ja ühiskondlik surve tuli , et oma nime ära muuta , aga siiski kui noh , saksa nimede muutmine oli see eesmärk ja pooled ikkagi jäid oma senise saksa nime juurde . Enel , kui palju praegu inimesed oma nime muudavad ? No nimi saab muutuda ju paljudel võimastel , eks üks asi on see , kui ma tahan nagu lihtsalt oma olemasolevast nimest mingit muud võtta , aga nimi muutub ju , kui inimesed vahetavad abiellumisel nime , lahutamisel nime ja tegelikult nimi kaob ka surmaga või tuleb sünniga juurde , nii et selles mõttes neid numbreid , kui nüüd need kõik sündmused kokku liita , siis ma arvan , et mingi 20–30 000 niisugust nimemuudatust aastas võib-olla või ütleme , nime muutus selles mõttes , et kas inimene tuleb sellise nimega juurde või läheb ära . Kui palju seda on , et inimesele lihtsalt ei meeldi tema nimi ja ta tahabki mingit täiesti uut nime , et see ei ole seotud kuidagi abiellumise või millegi muuga ? No kui me nüüd ei räägi perekonnanimest , mul see näide , mis mul on eesnimes , kindlasti on ka perekonnanime puhul , aga ma mäletan ühte juhtumit , mis meil oli mõned , võib-olla 10-kond , võib-olla 20 aastat tagasi , oli laul Maiu on piimaauto . ja siis ikkagi tuli neid Maiusid , kes olid nagu selles mõttes sellest puudutatud ja muutsid oma nime siis selle laulu pärast , ilmselt see mõjutas neid . aga see , et nimi ei muutu või nimi ei meeldi , on tihti paistab siis välja , kui inimesed muudavad kohe täisealiseks saates oma nime ära . et noh , tõenäoliselt on seda teemat kantud endaga kaua ja siis , kui see võimalus tekib , siis tehakse kohe ära . millised on üldse praegu Eestis kõige levinumad nimed ? Eesnimed . Mul on siin ilmselt aasta pressiteade kaasas , et
Tüdrukutest ma näen on Sofia, Mia, Eva on kolm esimest ja poistest on Oskar, Sebastian ja Mark, et mis on selles mõttes huvitav, et meil ei ole siin esikolmikus või isegi kümnes peaaegu üldse venepärased nimesid. Millest see huvitav tulla võib? Ma arvan, et keeleteadlased teevad ehk paremini, et meil ei ole kindlasti vene lapsi nagu vähem sündimas, aga võib-olla on siis venelased hakkanud ka nagu laiema amplaaga nimesed panema, sest nende enda päraseid nimesid on hästi kitsas valik, mida nad valivad ja siis selle tõttu nad sinna ette satuvadki tavaliselt. Meil on Eestis olemas selline asi nagu nimeseadus. Miks on vaja nimeseadust? See on hea küsimus selles mõttes, et ega sellest võib nagu rääkima jäädagi või üldse mitte rääkida, et nimeseadust ei olnud, kui Eesti Vabariik tekis uuesti või kasutati mingid esimese Eesti Vabariigi aegseid reegleid veel ja noh, reaalsus on see, et kui me vaatame ümberringi ja näeme neid imelike nimesid, kus on C-d, H-d, mingid Eesti täpitähed, Y-d, kõik ühte nimesse pandud, siis see oli see olukord, kus mingid reegleid ei olnud ja igaüks tegi nagu oskas ja tahtis, eks ole. Ehk ühtepidi võib-olla nimesad on selleks, et natuke ikkagi normaliseerida või tekitada reegleid, et millised nimesid nagu riik aksepteerib ja millised mitte, ehk natuke inimeste õigused piirata on see kindlasti. Ja teiseks ka seda näiteks, kui välismaalt tullakse välismaa dokumentide ja nimedega, et mis siis, kuidas seda Eesti riik vastu võtab, et see on nagu see kohaldamise pool, et see on ka nimeseadus osa. Ja natuke ka neid reegleid, millised mitu tükki võib nimesid olla, millistel juhtudel neid antakse, et selles mõttes võib pikalt vajalda, kas seda vaja on, et ilmselt saaks ilmaga hakkama. Et ma arvan, et see keele pool kannataks ilmselt kõige rohkem sellisel juhul. Aga lähtuvalt nimeseadusest, kui ma tahan oma lapsele nime panna, siis millega ma peaksin arvestama? Kui minu käest küsida, siis võtke ilus Eesti nimi. Et neid on ju palju. Aga no selles mõttes reeglid on kindlasti, siin on piirangud on ju nime arvu suhtes, selles mõttes, kui esine tahad võtta, siis saab maksimaalselt kolm eraldi või kaks kokku siide keipsuga. Reeglid on, kuidas kirjutada, millised nimed on kasutatavad, kui on võõrapärased nimed, siis peaks olema esinema välismaal. Ja ka natuke selle sooga seotust, mis muidugi hakkab nüüd ära kaduma, selles mõttes siin tundub, et sooga sidumist väga enam nõuda ei saa, et sugu ja nimi omavahel kokku läheksid. Ja teiste inimeste nimede võtmine võib-olla ka, et selliste üldtuntu nimede võtmine on piiratud. Nii et näiteks ma ei tohiks enda lapsele Beethoven nimeks panna? Ma arvan, et ei saaks jah seda. Aga mõned aastat tagasi oli selline juhtum, kus üks lapsevanem käis kohut, sellepärast, et ta tahtis oma lapsele panna nimeks Neleri ja Neleri lõpust oli siis Y-iga kirjutatud. Öeldi, et see ei sobi, aga kohus vist ikkagi ütles, et ta tohib selle nime panna. Mis lugu seal taga oli? No selle taga oli see sama reegel, et meil oli, lähtusime nagu kahest vaatest, et kui on või mille see vaad on üks, et kui on võõrapärane nimi, kui meil ei ole Eesti, kui seal on võõrtähed sees, no Y-k näite siin, eks ole, siis kui see on selline nimi, siis tuleks vaadata, kas ta on maailmas esinev. Ei leidnud, järelikult ei saa panna, kuigi Iga ja Neleri on olemas ja noh, ütleme selles mõttes lugedes ju ei saa aru või no ütleme hääldades ei saa ju aru, et mingi kirjapilt teissugune on. Ja meie siis sellel alusel keeldusime nime andmisest. Aga vanemad olid selles mõttes tublid, et ajasid oma õigust taga kohtus ja kohus asus nende poolele ja nüüd me siis räägime tegelikult sellest olukorrast, et kui nagu hindame natuke rohkem veel, et võib-olla ei võta nii üksüheselt, see Neleri eesti keeles on olemas, kas see Y nüüd nii palju muudab seda, et kas see olukord on erinev, et selles mõttes siit ei ole küll ühtegi niisugust seadusemuudatust algus saanud, aga ütleme nimede hindamisel natuke läheme veel edasi lisaks selle, et kui välismaal ei leidu, aga on selline nagu normaalne nimi, siis ikkagi teeles mõttes on vastu võetav. Eestis vist üks Neleri oli enne seda last ka olemas? No sellega ongi keeruline, et miks me nagu selles seaduses on kirjas ka, et peaks välismaal esinema need võõrapärased nimed. Sest kui oli see aeg, kui ei olnud reegleid, kui ei olnud seadust,
siis tegelikult kui need nimed on sellest ajast pärit, siis see on reeglivaba nimi ja me ei saa viidata, et meil ju on üks selline nimi. Ja see, noh, see teeb selle keeruliseks. Ja kogu see asi on keeruline ja piirata neid vanematel nimesid on keeruline. Ehk siis mida lihtsam on ikkagi nimi, seda tõenäolisem on, et see läbi läheb? No kõik nimed lähevad läbi, kui nad on tavalised nimed. Siin ei ole isegi filtrit ei ole. Et pigem on neid ikkagi vähe ja mille üldse arutele tuleb. Et peab ikkagi, kui noh, ma ei tea, kuulus näitleja kuskil ilmub välja ja seda nime pannakse, siis ei ole üldse küsimust, et kas ta läheb või lähe läbi. No nimi esineb ja on olemas. No Elon Musk väidetavalt oma lapsele pani nimeks... Ma nüüd austuvel ei tea, kuidas seda hääldada, aga igatahes XASHA12 Eestis see vist ei läheks läbi. Jah, meil ütleb nime seaduse, et eesnimeks ei või anda nime, mis sisaldab numbreid või mitte sõnalisi täheiseid ja mis eraldi või koos perega nimega ei ole kooskõlas heade kommetega. Nii et ma arvan, et siit läksid kõik tükid kokku. Ka hea komme ei ole sellist nime panna. Nii et pigem ikkagi midagi lihtsamat. Aga kuivõrd üldse tänapäeval... Naised võtavad endale mehe perekonna nime, et räägitakse, et pigem võetakse võibolla liitnimi või jäetakse üldse enda nimi alles. Me räägime nüüd abielust, jah? Ja. No ei ole täpselt statistikat teinud, aga ikka võetakse küll. Et võetakse ka vastupidi muidugi, mehed võtavad ka naise nime. Aga on ka trendi, et inimesed tahaksid võtta uut suguves alustada, et täiesti uut... elu uue nimega, keda enne ei ole olnud ja nii-öelda ühiselt seda nime luua. Nii et selles mõttes on igasugused variante. Kas meil Eestis on mõned konkreetsed perekonna nimed, mille võtmine on näiteks poliitilistel põhjustel keelatud? Et noh, need, mis on, mida on palju, et neid pigem ei soovitata, aga... Ma ei oska isegi, mis asi on poliitiline põhjus. Et näiteks, kas kui ma tahaks enda perekonna nimeks Putin võtta, kas see läheks läbi? Ma isegi ei saa öelda, et kas see on poliitiline põhjus. Et selles mõttes see on üks nimi ja kui sa näiteks vahtab sinu rahvusele, siis ma arvan, et nimekomisjon siia küll kätte, et ei pane, et Putin nüüd millegi pärast halb on. Et nüüd kui me hakkame rääkima sellest, et üldtuntud nimi, aga ta on samas perekonna. See on selles mõttes sellised juhtumid, ongi sellised, kus me üksi ei otsusta, et meil on nimekomisjon, kus me arutame ja siis me toome erinevad argumente ja mõnikord hääletame, ei jõua heilu tulemusele, mõnikord see liigame konsensuse, et selles mõttes ei oskagi öelda, mis juhtuks. Nii et see juhtum peab päriselt ette ja, tulema, et ja. Saaks teada. Aga kuivõrd on see, et kui keegi eestlastest abiellub välismaalasega ja on selline välismaine perekonna nimega, siis kuidas selle võtmisega lood on? No mitu võimalust on, kui ta abiellub juba välismaal, siis ta tuleb selle nimega nii nagu ta on. Ükskõik, kuidas see riik selle kirjutas sidekriipsute kokku lahku, et selles mõttes siis me võtame selle nime vastu nagu teine riik andis. Kui ta nüüd Eestis abiellub, siis meil on tegelikult kaks võimalust, et kas me võtame selle, kui see välismaalane, noh näiteks on see, ma ei tea, Brasiilia kodanik, võtame Brasiilia nimeseaduse järgi, anname talle abiellumisel nime või võtame Eesti seaduse. Et kui me nüüd Eesti seaduse võtame, siis tegelikult ta saab liita läbi sidekriipsu või mitte liita, et ta on muud võimalus ei ole. Ma nüüd praegu Brasiilia seadust täpselt ei tea, aga ütleme, oletame, et seal on võimalik ka liita, aga ilma sidekriipsuta, siis ta saaks ilma sidekriipsuta. Aga kui on näiteks Hiina nimi, siis kuidas me teame, kuidas seda Eesti tähestikus kirjutada? No sellepärast ongi hea, et tegelikult isikutõenduse dokumentides ja passides üle maailma kirjutavad kõik riigid ladina tähtedes. Et alati on ladina tähestikuline nimi ja siis me kirjutame lihtsalt sealt üksjaselt ümber. Saime väga palju targemaks nüüd nimede teemal. Aitäh Fred Buss ja Enel Pungas saatesse tulemast. Nüüd on aga koha sisse võtnud meie järgmine saatekülaline, kelleks on Eesti Keele Instituudi juhtiv keelekorraldaja ja nimeuurija Peeter Päll. Ja räägime Peetriga kohanimedest. Kui Eestimaa peal ringi sõita, siis võib märgata igasuguseid põnevaid kohanimesid. Kuidas ajalooliselt Eestis on tekkinud kohanimed? No kohanimed on rahvaloomik, ütleme nii, et need nimed on rahva pandud ja läbi aegade meieni ulatunud, et meil on teada vanimad kohanimed 13. sajandist, ütleme nii, et sellest ajast alates on meil ülevaade
näiteks Põhja-Eesti kohanimedest. Lõuna-Eestis on natukene hilisemad ajad pärit, hilisematest aegadest pärit nimed. Aga tänapäeval pannakse kohanimed ametlikult, ehk siis see, kellel on see nime panemise võim, tavast on see oma, kohalik omavalitsus, määrab nime. Ja mõnes omavalitsuses on ka nimekomissioon näiteks Tallinnas pikemat aega tegutsenud. Kuivõrd Eestis üldse tuleb seda ette, et on vaja uut kohanime panna mingile piirkonnale? No ütleme, kohanimed on ka tänavanimed ja neid tuleb päris palju juurde, et Eesti asulad muutuvad pidevalt üha linnlikumateks ja seetõttu juba maal on ka tänavanimed väga tavalised. Nii et Eesti on täis tänavanimesid, mida on üle 10 000, kui ma ei eksi. Et see on üks suur ja näiteks Tallinnas on tänavanime vajadus päris sage. Nimekomission käib koos mitu korda aastas. Nüüd nii palju uusi nimesid vaja panna. Jah, ja muidugi on vaja täpsustada ka varasemade nimede kehtivust näiteks, et mis alada täpselt tähistab ja kust täna valgab, kust ta lõpeb ja siis seda ümberehitust tuleb ju pidevalt ette. Et... No ilmselt üks kõige kuulsam või tuntuim viimaste aastate tänava nimetuse lugu on see, kuidas Tartusse taheti panna Madruse tänav või nimetada Madruse tänav, aga kohalikud elanikud olid tohutult vastu sellele. Ma ei mäletagi, mis siis lõpuks sai. Ei, see muide, kus juures iljaaegu, kui te vaatasite Lodja koja uudist, siis see oli toimus just Madruse tänaval, nii et see tänava nimi on pandud. Nii et inimesed küll ei tahtnud, aga selline nimi ikkagi tuli. No, omavalitsuse kohus on muidugi ära kuulata kõik arvamused, mis esitatakse ja võibolla seal oleks midagi olnud tagantjale tarkusena kuulda võtta, aga nii ta sündis ja omavalitsusel on see õigus nime panna. Kui rääkida veel kohanimedest, siis selline kohanimi nagu Metsküla on Eestis päris mitmes piirkonnas. Näiteks meil on seda Ida-Virumaal, aga ka Pärnumaal, Rapla vallas. Kuidas nii juhtunud on, et üks nimi on erinevates Eesti paikades? No Eesti on väga metsane piirkond, nagu me teame, et Eesti on hästi metsastunud ja seetõttu mets on loomulik nime panemise motiiv. Metsküla ja Metsaküla mõlemad on Eestis väga levinud. Ja meil on levinud ka näiteks Nõmmekülad, Mõisakülad, mõned mäekülad on meil. Nii et see, et nime kordub eri paikades, see on täitsa tavaline. Ja nüüd, kui oli viimane haldusreform 2017. aastal, siis juhtus selline olukord, kui liideti kokku Saaremaa vallad, siis igas vallas oli näiteks, no peaaegu igas vallas oli üks Laheküla või Rannaküla ja kokku seetõttu tuli muuta ligi 50 külanime, kuna nad sattusid ühte samasse valda kokku ja see seaduse järgi ei ole võimalik, et vallas on samanimelisi külasid. Kui me haldusreformist juba rääksime Saaremaa näitel, siis kui palju see mujal Eestis kohanimesid muutis? Tegelikult üldarv oligi 50 külanime, nii et, aga nendest lõvios oli Saaremaalt, nii et selles mõttes on Saaremaa üks muidugi kõige suurem vald, mis meil praegu on. Kui on vaja mingile piirkonnale või uuele kohale nime panna, siis kuidas see tänasel päeval see protsess käib, et kuidas mõeldakse nimi välja? Eestis on olemas kohanimeseadus, mis on üks esimesi kohanimeseadusi üldse maailmas ka peale Norra. Ja seadus ütleb täpselt, kellele mingi nime paneku võim kuulub. Ehk siis ütleme, et üldjuhul on selleks kohalik omavalitsus, et kui mingi objekt on täielikult valla või linna piires, siis selle valla või linna valitsus on õigustatud seda nime panema või määrama, ütleme, seaduse järgi. Ja selleks, et seda teha, tuleb tavaliselt nii palju kui võimalik kuulata ära elanike arvamused. Kui on tegemist uue kohaga, siis ilmselt neid arvamusi ei saa olla, aga tullakse võibolla mõned teemade juurde, mis paikkonnas levinud. Ajaloolised kohanimed otsitakse üles, mis vähegi kasutada võib. Ja need teemasid või motiive saab päris mitmeid valida. Niimoodi tänavanimede puhul tavaliselt talitatakse, et näiteks Tallinnas Lepikul on selline Liblikate nimeline piirkond, kus on
ajalooliselt üks liblikate kaitseala, see andiski selle nime motiivi, seal on igast kultiiva ja öölase ja päevakoera ja sellised huvitavad nimed. Ja mõnes kohas on siis nimekomisjonid ka, nagu ma ütlesin, et kes aitavad seda nime valida. Teie kuulute ise ka kohanime nõukogusse. Millega see kohanime nõukogu tegeleb? Kohanime nõukogu on selle seaduse järgi see kogu, kes annab nõu valitsusele, ministritele ja oma valitsustele nime paneku asjus, kui neil see küsimus tekib. Ja ühtlasi see kohanime nõukogu võib ka kinnitada ametlike kohanimesid juhul, kui seda vald ei tee. Näiteks Eesti järvede nimestiku on kinnitanud kohanime nõukogu ja kuna vallad sellega lihtsalt ise ei ole tegelenud, siis on see õigus ka kohanime nõukogul antud. Kui tihti kohanime nõukogus tööd ette tuleb? Ka ütleme 4-5 korda aastas kogunetakse kokku ja sageli peetakse kirjavahetust nii-öelda meiliteel seda arvamus koosolekut või meilikoosolekut ütleme peetakse või kirjateel. Selle aasta alguses justiitsminister Lea Danilson Järg avaldas arvamust, et Tartus Pepleri tänav võiks muutuda Põdra tänavaks Ernst Põderi järgi siis. Ja Tartu linnapea ütles, et nemad seda põhjust ei näe seda muuta. Et millest, kui palju te teate sellest, et millest see tuli, et järsku sellist nime muutust sooviti? No see tänav on ajalooliselt kannudki Pepleri nime, et ta on Pepleri heinamaast tulnud ja selle taga, kui ma nüüd eksi, on üks kunagi ajalooline maaomanik olnud Pepler. Ja tema nimeks sai siis 30. aastatel kindral Põdra tänav ja veel hiljem nõukogude ajal oli ta Rudolf Pälsoni tänav, ma selles tänavas elasin ülikooli ajal. Nii et, ja siis taastati Pepleri tänava nime all, et see on nüüd siis küsimus, et kui kaugel ajaloos tagasi minna, kas 30. aastatesse või veel kaugemale. Ehk siis minu jaoks kahtlemata see Pepleri nimi on oma ette väärtus ka kindlasti. Et teie ei muudaks seda? No see on maitse küsimus, ütleme, või meie eelistuste küsimus, et siis seadus lubaks mõlemad nime taastada. Aga tegelikult sellel ajal, kui seda nime taastati, Pepleri nime, siis oli muidugi natuke teised ajad, siis oli veel nõukogude aeg. Ja siis ei tulnud Põdra nime taastamine kõne alla. Kuivõrd üldse on seda, et nõukogude ajaga seotud nimesid tuleks muuta või seda tahetakse teha? See on ka jällegi selline, et ütleme natuke poliitiline küsimus, mida võibolla nime uurijana ei olekski hea kommenteerida. Et aga mul tuleb meelde see, et kui nüüd iljaaegu oli juttu mõnedest Narva tänava nimedest ja Sillamäe tänava nimedest, siis tuldi ka selle avastuse peale, et näiteks selle Saarema mässu korraldaja nimi Albert Tohaka, kui ma nüüd õigesti mäletan see eesnime, Albert Tohaka tänav oli Sõmeral Saarema Kärla vallas ja see tehti Ohaka tänavaks, et kas see on nüüd see sama nimi, mis oli enne või on ta nüüd ikkagi uus nimi, et selle üle tasub täiesti juurelda. Eesti perekonnimed on ühtlasi ka sarnased üldnimedele. Aga kui veel kohanimedest rääkida, siis millised need sellised põhilised reeglid on, millest nime panemisel lähtuda tuleb? Et ühes raamatus öeldi seda, et tema tänavalt on pärit nii palju doktoranti ja doktorid, et selle tänava nime võiks muuta doktorantide alleeks. Kas see isenesest oleks võimalik? Ei, nimena on kindlasti võimalik, kuigi Eestis kohanimed on tavaliselt ainsuslikud, et meil on ehitajate teed tõepoolest, aga meil on õpetaja tänav ja Köstri tänav ja mõned muud sellised ametinimetuste järgi määratud tänavad ainsuses. Ka ehitaja tänav on Eestis kuskil olemas kindlasti. Et doktor, aga muidugi kui me doktorandi tänavaks nimetaksime, siis oleks ta natuke võõras ilmselt. Ja ma arvan, et neid olemasolevaid nimesid ei tasuks ümber nimetada, et see on ikkagi ajalooline väärtus, mis meile tuleb läbi aegade ja millel on sageli pikem ajalugu kui meil muudel asjadel. Näiteks Tallinna tänava nimed on hästi vanad, nagu me teame, et me juba 13. sajandist teame üksikuid tänava nime näiteid ja isegi eestikeelsed tänava nimed on hästi haruldased, mida me teame, et 1732. aasta väljaandest on eestikeelsed tänava nimed vähemasti fikseeritud Tallinnas. Nii et ajaloolised nimed enne kõike ja teiseks muidugi nimede
õigekiri vajab ka tähelepanu sellepärast, et nimesid me oleme harjunud hääldama nii, nagu neid kirjutatakse. Ja kohanimed on selles suhtes kindlasti selle reegli all, et me kohanimesistedes ei kasutaks vanakirjaviisi näiteks, et seal on ka häälduse küsimus taga, et see moonutab selle nime mõtet. Kui käänamisest rääkida, siis kuidas peaks kohanimesid käänama ja kas selline lühike sisse ütlev kääne või vorm ka sobib, et noh, näiteks nõo, nõkku? Ja, et kohanimed ongi just sellepärast huvitavad, et neid võib käänata, kui me räägime kuskile kohta minekust või seal olekust või seal tulekust, siis me teame, eesti keeles on kaks kohakäänete sarja, on sisekohakäänded ja väliskohakäänded, et Ja kohanimedes tehakse seda vahet, et tavaliselt kasutatakse ühe kohanimega ainult ühte varianti. Me läheme Kiidu või mitte Kiiule. Me läheme Iisakusse, mitte Iisakule. Ja samas läheme Illukale, mitte Illukasse. Nii et need on kõrvuti kohad ja kui valesti kasutada, siis on kohe aru saada, et inimene ei ole kohalik. Ehk tegelikult see kohakäänete tarvitus on meil siiski selline ajalooline joon ja ütleme, et seal tulevad välja ka vanad kohanimete vormid, näiteks kui ma nüüd õigesti mäletan, siis Liu küla Pärnumaal selle kohakäene on Liugu minnakse. Eks seal tuleb üks lisa häälik juurde, mis tähendab, et ajaloos on see häälik seal olemas olnud. Ja Kiidu on samamoodi, et see Kiiu on meil see põhivorm, aga nõrk tee tuleb sinna juurde kohakäendes. Ja osade kohanimede puhul on vältel ka oluline roll. Näiteks on selline koht nagu Tõrva, mida inimesed, kes ei ole seal pärit, ütlevad Tõrva, aga tegelikult kohalikud ütlevad Tõrva. Mina ütlesin ka tükka Tõrva, aga nüüd ma olen õppinud Tõrva ütlema. Ja siis on teine nähtus, mida Eesti kohanimedes kirjavis kahjuks ei kajast, on peenendus ehk palatalisatsioon. Et väga paljud võib-olla ei tea, et Tammsaare on seotud Albuvallaga, mitte Albuvallaga. Ja veel on neid palatalisatsiooni juhtumid ka mujal, kus seda tavasti teata, et hiljaaegu ma avastan, et isegi Kastere on meil kohanime kartotekis fikseeritud. Kust ma mitte kohalikuna tean, kuidas see õige hääldus või õige vorm on? No ega ei tea kesti, kui ei vaata sõnaraamatuid ja kättesaadavaid teatmeteoseid, ehk siis Eesti kohanime raamatus on need andmed olemas, kohanime, kohakäänded ja palatalisatsioon. Kui me liigume nüüd natuke teistsuguse teema juurde, siis eelmisel aastal alanud sõda Ukrainas tõi päevakorda selle, kuidas hääldada erinevaid Ukraina kohanimesid ja üldse laiemalt nimesid ka. Kas siin on mingeid ühtseid reegleid, millest me Eestis lähtuma peaksime? No, kui me seda konkreetset maad vaatame, siis seal on muidugi tegemist sellega, et seal käib sisuliselt ka nii-öelda identiteetide sõda, et ehk siis kas on tegemist Ukraina rahvaga või on siis Vene rahva osa, nagu me aru saame sellest praegusest Vene retooritikast. Ja loomulikult meie valik on, et tegemist on Ukraina rahvaga ja Ukraina keelega ja seda meil kajastab ka kindlasti see, kuidas me Ukraina kohanimesest kasutame eesti keeles, ehk siis võtame aluseks Ukraina keelse kohanime, mitte Vene keelse kohanime. Kuigi me nõukogude ajal me oleme harjunud teissuguste nimekujudega, siis nüüd on isegi, ma leian, et ka isegi Tšornobõl on ajalos teise külje pöörand ja on meile Ukraina keelse nimekuju toonud. Ehk siis jäänud on Ukrainas tõesti ainult pealinna nimi Kiiev, mida me võime ju ka tegelikult Ukraina päraselt öelda kõiv, kui tahaksime. Ja see põhimõte kehtib, et kohalikud nimekujud on eesti keeles ka alati võimalikud. Aga jah, et kui me tahame ikkagi rõhutada, et Ukraina on ukrainakeelne maa, siis kasutame nüüd Ukraina nimesid nii nagu hästi ja halvasti, kui me nüüd oskame. Ehk siis Kiiev oleks kõiv? No ütleme, et pealinnale võime teha erandist, et see on ikkagi ajalooline nimi eesti keeles ja mugandatud ka mingil määral juba, et ta ei ole päris vene keeles tõetud. Aga kes eelistab kõivit, see võiks ka seda kasutada, et see nime kui tuttavaks saaks. Ja nii ta umbes ukraina keeles hääldub. Aga et me hääldame Lviv ja Harkiv ja mõned muud nimed Ukraina päraselt, see peaks olema suhteliselt kindel siiski meie jaoks. Harkiv on siis Ukraina pärane? Harkiv, jah.
Aga näiteks, kuidas on lood Luhanskiga või Lugansk? No ja siin isegi muutsime selle pärast seda Ukraina nimede transkriptsiooni tabelit, ehk kuni möödunud aastani oli see tabeli kohaselt, oleks see olnud ka Ukraina nimest võetuna Lugansk, kuna see täht G, mida Ukraina keeles hääldatakse sellise nõrga helilise häliskuna nagu Lugansk, et see oli eesti keeles, eesti tabelis oli ta G-ga vasteks, G oli selle vasteks ja et aga seda vahet ikkagi toonitada ja tegelikult ukrainlased ise kasutavad alati H-tähte, siis selle muudatuse me tegime tabelis. Ja see läks ka kohe käiku. Ehk siis Luhansk? Ehk siis Ukraina pärast on Luhansk ja vene keeles on Lugansk. Kas see muudatus kuidagi Ukraina presidendi nime ka muutis? No see muutis tegelikult mitte see viimane muudatus, vaid varasem üks 2010. aasta paiku umbes tehtud muudatus, kus me lihtsustasime seda tabelit selle mõttega, et see Ukraina I, mida hääldatakse õõna, mida ütleme vene keeles kirjutatakse iina ja mida ukraina keeles hääldatakse õõna, siis see häälik oli seal tabelis kuidagi eraldi igasuguste keeruliste reeglite, et mis tähe järel tuleb ta iina, mis tähe järel tuleb ta õõna, aga et see oleks küllalt lihtne kasutada ja tegelikult see vahe Ukraina häälduses ei ole nii märgatav, siis me seda lihtsustasime ja selle tõttu see Zelenskõi nimi tulebki nagu selle tabeli järgi nii kirjutada, et ta tegelikult ju hääldub, ta on rõhuta silp, see viimane silp hääldub enamasti iina või sellise ebamäärase eina, aga jah, et kui on lõpp Zelenskõi, siis on sama hea kui Navalnõi, eks ole, et see õi lõpp ei ole eesti keeles midagi võõrast. Aga jah, et ütleme, televisioon on harjunud kasutama seda Zelenski vormi ja ajalehed on kasutanud seda Zelenski vormi, nii et siin väike ebaküla on. Nii et päris palju segadust on tegelikult selle teemaga? No kas päris palju, aga kuigi võrd, jah, sest Ukraina hääldus on meile harjumatu ja just see õ-hääldus on eestlasele tõenäoliselt keeruline, kui ta on kaugemal sõnas. Et me tahame ikkagi endale sarnast leida? No seda küll, aga me ei saa neid välismaa nimesid enda keele järgi päris lõpuks mugandada. See on ka päev selge, et neid on nii palju. Ja Ukraina nimesid tõenäoliselt meil on veel vaja oma jagu hääldada edaspidi. Ma arvan küll ja Ukraina nimede kohta on need andmeid meil mitmel pool välja pakutud ka, nii et selle puuduse taha ei tohiks jääda. Kui inimene tahab teada, kuidas hääldada, kus ta leiaks infot? No näiteks Eesti Keele Instituudi kohanime andmebaasis on selline... Ehkki teatmikus on selline Ukraina kohanime loend olemas, mida saab, kus on näidatud ka rõhud ja siis Ukraina pärane nime kui ja vene keele nime kui ka. Samas käib ju Ukrainas mitte identiteetide sõda, vaid ka ideoloogiate sõda, et sellel vene poolel on nõukogudeaegsed kohanimed ja Ukraina on paljud kohad dekommuniseerinud ehk ümber nimetanud ajalooliste nimedega. Et see sama Bahmut, mida me nüüd igapäev uudistes kuuleme, või seda hääldatakse ka Bahmut, see on ukraina keeles ka kahe rõhuga. Selle nimi vene poolel on Artemievsk, ühe kumandieksi revolutsionääri või kellegi sellise järgi. Nii et me räägime eri kohtadest samakast kohast eri nimede all, mis teeb seda asja päris keeruliseks. Aga kellel huvi on, siis internetist leiate ilusti üles erinevaid viise, kuidas siis hääldada ja millist nime täpselt kasutada. Aitäh Peeter Päll täna stuudiosse tulemast. Nagu ikka, siis meil on ka teile head kuulajad ja vaatajad üks lõpuküsimus. Ja eelmises saates küsisime, mida võiks tähendada tõlgitud vanasõna ära nüüd jaki näkku vaata. Nimelt tõlkisime ühte Eesti vanasõna Google Translateis 10 kordi eri keeltesse ja siis tagasi eesti keelde. Ja ära nüüd jaki näkku vaata tähendab kingitud hobuse suhu ei vaadata. Palju õnne kõigile, kes õigesti vastasid ja võitjatega võtame juba ise ühendust. Aga tänane küsimus. Seekordne küsimus puudutab kohanimesid. Ühte USA osariiki rajati mõned aastad tagasi elamurajoon, mis kannab nime Estonia Estates. Selles rajoonis on enamik tänavaid saanud nime Eesti kohtade järgi. Näiteks võib sealt leida tänavad Elva Forest, Antsla Sands või Kihnu Willow.
millisest USA osariigist selle Eesti-teemalise elurajooni leiab. Seda tahamegi teada, kui teate õiget vastust, jätke see Facebookis selle postituse alla ja järgmises saates ütleme õige vastuse ja loosime välja ka võitjad. Aitäh vaatamast ja kohtume järgmises saates!